amandiuza kuti abambo kuchipatala pano ife achikulire sitizipita. Tikapita sati labadira amati ino pitani mwakalamba kale tithandize anyamata amanuza choncho nde ife kuchipatala sitipita ine sono nikwambiri mwina kuchitika zimenezi kosa labadira achikulire chithandizo cha mankhwala 0 chakudya 0 achikulire tu my experience so vuta tu kuwapanga care chifukwa sadya kwambiri achikulire adye chakudya chabwino koma chochepa imakhala chochepa safuna zambiri achikulire amakudya pang'ono basi. So it's easy to take care of achikulire nkhani zakudya nisamalochina komanso taking care of achikulire ndi madalitsotu. Blessed is the home in which the elderly are cared for. Kulandre nokondera kumvera program ine ya Catholic Perspective pano pa Radio Alinafe kudzamisa chikondi pakati pathu. Lero ndi lachitatu pa 24 July 2024 ndipo mutu umene ukambirana tsiku la lero la Mulungu likubwera li mpingo wa Katolika tikhala tikumbukira achikulire pa dziko lapansi. Ndi umene ndi mutu omwe tikambiranetu mtsiku la lero pano pa Radio Alinafe kudzamisa chikondi pakati pathu. Mukhale pomwepo kuti timve zambiri kuti program ineyi tikambirane zotani. To amene ndikupasireni program iyi ndine Patrick Maere studio munonso ndikhale ndi mukhale ndine bambo Louis Chikanya komanso bambo Elias Chizule kuposa brother Julius Colin Jalunda. Amene ndalenda medikana program ino bambo Chikanya bambo Chizule komanso brother Julius Collins Jalunda. Mukhale pompo kuti mve tikambirane zotani mutu umene makamaka kukhuza achikulire kapena anthu okalamba pamene la Mulungu likubwera li mpingo wa Katolika tikhala tikumbukiratu achikulire amenewa. Bambo Louis Chikanya mutiyambire kotani program yathu tsiku la lero. Zomwe kwambiri mmene mwanenera kuti la Mulungu likubwerali pa 28 July mpingo unakhazikitsa kuti likhale la Mulungu lokumbukira kupempherera kuthandiza kumene agogo ndi achikulire osati okalamba koma fozi pa Chingerezi pati the elderly ndoli chichowati pati okalamba koma achikulire agogo ndi achikulire osati okalamba. Okalamba ndoti munyoza munthu nde tsiku limeneli analisankha chifukwa layandikirananso kwambiri ndi tsiku limene mu mpingo momwemo timakumbukira makolo kapena agogo Ambuye Yesu. Inuyo amaere muwadziwa agogo Ambuye Yesu kwambiri. Joakimu ndi Ana agogo Ambuye Yesu ndi anayika la Mulungu lotsatira akelo chifukwa chaka cha Joakimu ndi Ana tichita ndikupita ndi mawa simutsogolera misa ndi mutsogolera misa ndino chaka cha chimene chili mawa ndiye sande lake mmene anati izikhala sande lokumbukira kuganizira kupempherera agogo ndi achikulire. Mutu wa chaka chino anasankha mutu umene upanga utenga pa Masalimo chapter 71 ndime ya 9 akunena kuti musanditaye nthawi ya ukalamba wanga. Do not abandon me, Lord, in my old age. Lipemphero limeneli chokera pa Masalimo 71 ndime ya 9. Ndiye apapa analemba chikalata choti tisinkhesinkhe pa la Mulungu limeneli lokumbukira agogo ndi achikulire.
Mchikalata chawo muli mfundo zingapo zimene tinoti ziunikire. Akunenapo zakuti mfundo yayikulu akunena kuti wachikulire aliyense akhale ndi environment, ndi malo, ndi nyumba, banja imene azisungidwa, asakhale lonely, asakhale payekha wachikulire kapena agogo asakhale pawokha. Family should be the best and natural environment for living during the time of old age. Pamene munthu ukukula uzikhala ndi malo okhala amene pali security, pali chitetezo, pali assurance kuti alandira chakudya, alandira chithandizo chofunikira. Akuti ngodala amene nyumba mwawo kapena banja lawo likusamalira bwino achikulire. Alipo anthu ochuluka ndithu amene amasamalira ana, adzukulu amene amasamalira agogo ndi achikulire. Makomomu alimo azigogo amasamalidwa bwino ndithu. Ngakhale tikudziwa kuti kunjako kuliso agogo ena makhala okha, loneliness. Loneliness ndi chinthu chimodzi chimenenso chimavulaza agogo ndi achikulire. Makamaka midzi agogo makhala okhaokha, opanda owathandiza, owasamalira, owakonzera nyumba, owapatsa chakudya. Nthawi zomwe mangokhala ndi njala. Gogo wina cha mudzi wina sindikutchula dzina, mudzi wa chakuti kamapita kumlale huko ku mitundu chapena pake, gogo anazifera mnyumba chifukwa cha njala. Choncho mwina nthawi zina kodi anthu anatopa kusamalira gogo chifukwa chotopa basi amangowalekerera. Koma apapa akunena kuti blessed is the home that takes care of the elderly. Ndi mumadalitsika ngamasamalira bwino sauka, ngakhale kuti ulibe gogo iweyo, ulibe wachikulire, koma you can still help munthu wachikulire gogo. Nalipo ambirimbiri azigogo amene tingathe kuwathandiza. Choncho tiyende motero kuti tiusinkhasinkha pamutu oti musanditaye ambuye mukalamba wanga, mutu wa chaka chino. Musanditaye ambuye mukalamba wanga. Bambo Chizule, ndi tsiku lofunikira bwanji kwa anthu achikulire? Tsiku ili ndi tsiku lofunika kwambiri chifukwa chonena kuti ndi tsiku mwina limene ngati mpingo komanso ngati dziko tikhoza kuwapatsa anthu amene ali achikulire chembekezo komanso okalamba chembekezo. Chifukwa tikati tionetsetsetu m'bale wanga mu dziko lino la Malawi, anthu ku Malawi yakuoneka kuti ayamba kutaya ulemerero wa umunthu, makamaka pa nkhani ya kulemekeza ngati anzathu amene wachikulire komanso okalamba kuno ku Malawi. Chifukwa tikapita m'maiko ena, makamaka mwina chitsanzo cha anzathu aku Ulaya, ku Europe, anthu okalamba kapena achikulire amalemekezedwa kwambiri ndi dziko timaona ndithu kuti limawalemekeza. Pa Chingerezi chake amanena kuti senior citizens, amenewo ndithu amakhala anthu aulemerero kwambiri. Ndinapitako ndithu maiko aku Ulaya kuona ndithu kuti basi ija amawuza kuti ndithu basi adzikwera mwaulere mwachitsanzo, amene afika zaka 60 kupita mtsogolo, amene afika 60 kufika mtsogolo taxi amalipira half. Iwo amalipira half ndalama zawo, boma limalipiranso half. Akakhala kuti akwera mbasi muja pali mipando ya kutsogolo koyambirira kuja, amapereka ndithu priority for the elderly. Ineyo ndapitako ndithu ku England, ku Scotland, ku Netherlands, zonsezo ziliko kusonyeza kuti anthu maiko ena amanyadira komanso kuthokoza akuluakulu. Kwa Malawi kuno ndi nkhani yonena kuti kukhanga tino it's the opposite. Chifukwa chonena kuti tikaona ku Malawi panopo anthu achikulire akukhanga kuti akutayidwa komanso akutengedwa ngati anthu oti osakhala bwino. Mangofuna mwina omvera kuti mwina ndiyende nawo kuti amvetsetse zimene ndikutanthauza, makamaka kunena kuti mchaka cha 2019 achikulire ambiri ku boma la Kalonga anapezeka kuti anakagona ku police station ya Kalonga
anthu ambirimbiri atawononga zinyumba zawo kukalonga zachikulire, zimene zinachititsanso Bishop Mtumbuka kuyankhulapo kwambiri, ndipo ena takhala tikuona ma audios ndi ma videos a Bishop Mtumbuka akukamba nkhani imeneyi, anthu achikulire nyumba zawo zitaphwanyidwa manenedwa kuti ati iwo ndi amene amapanga nkhani za ufiti. Ndipo tikaona mdziko la Malawi anthu amene amanenedwa kuti ndi mfiti kawirikawiri amakhala anthu amenewa amene amaoneka kuti ndi okalamba kapenanso achikulire. Komanso mu chaka cha I think 2020 mwina ndisachite kunena nkhani ya chaka, koma achikulire anaphedwa ambiri mdziko muno poganizidwa kuti amachita nkhani zachani za ufiti zomwezi. Ndipo chiwerengero cha census ya Malawi kapena kuti kaundula onena kuti Malawi muli anthu angati, magulu awo alipo angati, chanchani, zimene zimatisonyeza ndithu kuti census ya 2018 imasonyeza kuti chiwerengero cha census ya pambuyo chinali 600,000 ngati anthu okalamba, pamene pofika mu 2018 chiwerengero chinafika pa 800,000. Sonyeza kuti anthu amene wachikulirewa tukhangati mwina akupita mwa msanga kumanda, chifukwa chimene chingotanthauza kuti ena ndoti akumwalira mwa msanga kwambiri. Ndiye izi zisonyeza kuti mwina sitikuyapo chidwi komanso chisamaliro muzinyumba zathu, maboma mwathu, mipingo mwathu, komanso ngati mdziko ngati anthu okalamba. Ineyo ndikapita maiko ena monga kumene nanena kucha ndimatha kuona ndithu kuti nkhalamba zilipo zochuluka. Pali maiko ambiri amene nkhalamba mwina zimapezeka kuti zikupikisana ndi achinyamata, chifukwa chonena kuti chisamaliro umene kuja chimakhala ngati kuti chidakalipo. Kuphatikiza pa nkhani yophedwa mwina imene tikunenayi kuti anthu achikulire ku Malawi akukhala ngati kuti akumanenedwa ngati mfiti ndi zina, koma achikulire ambiri m'Malawi muno ndi anthu oti ali pa abject poverty, ali ndi pa umphawi wadzaoneni, chifukwa chonena kuti ngakhale boma likawasiya silimawasiya pa ndondomeko zabwino zoti alandire chisamaliro chabwino. Komanso azibale awo, adzukulu, ana sayikako chidwi kwa anthu amenewa, kotero kuti anthu ambiri amene ali okalamba amapezeka kuti chisamaliro pa khomo cha chakudya kachina cha mtundu ina uliwonse amakhala kuti alibe. Housing ya nkhalamba zambiri imakhala yovuta, pamene mwina anawo adzukulu alipo, boma lilipo, koma sipereka chisamaliro. Ndiye mwina ine nangofuna kuti nditsimikizire ndithu zimene mpingo maganizo ake ulili ndi kuyika, chifukwa chakunena kuti nkhalamba nayonso ndi munthu, so ikuyeneranso kukhala ndi human dignity. Koma kumalawi kunoko human dignity imeneyi ya nkhalamba imaoneka kuti timatsitsa kuti munthu akakalamba ndoti alibe ntchito, pamene monga ndakuwuzirani maiko ena amene amalemekezedwa nkumanenedwa ndi senior citizen ndipo akuyenera ulemu waukulu. Zikomo kwambiri Bambo Chizule. Okondedwa omvera, tili mkatika mwa programu ya Catholic Perspective, ndipo tikuti la Mulungu likubwera ali mpingo ukhala ukumbukiratu achikulire pa dziko lonse lapansi. Ndiye programu lero tikusinkhasinkha tikuunikira kwambiri kuti achikulire amenewa kuno kwathu ndofunikira bwanji nanga tingawasamale bwanji. Programu ini ndi Bambo Louis Chikanya, Bambo Chizule komanso brother Chalunda. Brother Chalunda, kodi achikulire ndofunikira bwanji pamoyo wathu tsiku ndi tsiku kapena ngati ku dziko? Poyamba ndinene kuti ndibwereza mawu komanso ndinene mwambi uchamanena kuti akuluakulu ndi mdambo muzipira moto. Akuluakulu ndi mdambo muzipira moto. Mwambi uli wonse mabwera ndi cholinga, ndipo mwambi uli wonse mabwera pa zifukwa. Tsono tikalinga ngati dziko, akuluakulu mdziko tundofunika ndithu. Ndimikuona imene matopeza munzeru. Sipokapo yayi, pamene sikumakamba za anthu akuluakulu achikulire, timakhala tikukamba za moyo wathu. Chifukwa anthu amabadwa, ndipo munthu akabadwa ayembekezera akule. So ngati ndikukamba za anthu achikulire, ndipo ndikukambanso za moyo wanga. Father Chizule ananenango kuti tikamakambanso za anthu achikulire, the dignity of the human person simasintha yayi. Nchifukwa chaketu even John Paul II, Pope John Paul II mukalata yake imene ankalembera anthu achikulire mchaka cha 1999 anena bwino lomwe kuti
man remains forever made in the image of God. Thus tikamulinga Genesis 1:26 kuti Mulungu adapangidwa mchifanizo cha munthu adapangidwa mchifanizo cha Mulungu. Ndipo chifanizo cha Mulungu imenechi olakule atani sikisinthayi, still remains the same. So mwanganena kale anzangawa akula kundofunikira kwambiri, komanso mpingo unaona kuti anthu andofunikira nchifukwa kana panga tsiku lake lapadalira lakuti tidziwa kumbukira. So in short I can say like that, kumazambiri tikamapita. Ichabwino ba brother abambo chikanya, as a country are we doing good to support the elderly? As a country, are we doing great? Are we doing anything really significant to support the elderly? I think no. The answer is no. Why no? Zikuonetsa kuti mavuto achikulire ambiri amangodutsa without boma mabungwe ambiri kunenapo chilichonse. Anthu achikulire akuphedwa chifukwa chongoganizidwa kuti ndafiti. Pasafe munthu pakhomo akuganizira agogo. Wina zisamuvute ku business agogo. So agogo is just victimized, being victimized. So sitinganene kuti boma kapena mabungwe achitapo zinthu zinizeni sikwenikweni. Ngakhale so mwina mpingo Yesu kuyesetsa suyu apapa amutembera chikala chaka na ikathu tsiku lake lenileni, koma nawo if we go mpingomo miphakati mwathumu timachitapo chani. Tena so we don't do enough ngakhale mpingo kumene sitiwaganizira kudzikoko nanji palibe lile a good law limene lilipo kuti lizipange protect achikulire. So ni mavuto kwambiri achikulirewa mmene anenera bambo Chizule kuti maiko ena amakhala ndi package yawo. Ndi bwino kwapasa package wachikulira lese kali package yake azikhala sure kuti ndidya. Chifukwa ena sakhala sure kuti kwacha ndidya chani Adya chani. Basi makuti chimene chibwere nchomwecho ndiyo makhala kupemphetsa ndena watukwaneko wanene wantonze achikulire. Izo sakhala bwinoyi wachikulira aliyense teno tizindikire kuti ndi mbiri kuti tagwise ntchito bwino achikulire tingathe kuphunzira zambiri kuchoka kwa iwo moyo wawo. Iwo anakhala zaka zambiri pa dziko lapansi angathe kutithandiza zina ndi zina pa moyo wathu. Achikulire ainoti tiziwalemekeza chifukwa they are transmitters, they say they are transmitters of history, traditions, religious and natural values zimene timakhala nazo. Achikulire wachikulire should be regarded kuti ndi munthu amene wakhala pa dziko lapansi kuona zambiri amene angatithandize mmoyo. Makamaka ife achinyamata tingathe kuphunzira kwa zambiri kuchokera kwa achikulire. Masiku ano mwina zambiri zimene zabwera achikulire mwina zikuona kuti zisangathe kuzikwanitsa za technology, koma zilipo zina zimene angathe kutiphunzitsa kuti tingathe kutsatira kuti tikhale ndi moyo wabwino. Quality of life achikulire athu kuno ku Malawi, that's the question you are asking, ni mavuto kwambiri. If we go kumudzi kwathu tiona kuti tikuyambira nyumba, ma basic needs itu amanoti ndi ukhale pogona pabwino, ukhale nchakudya, ukhale zovala, ulandire chithandizo chabwino cha mankhwala ku chipatala. Inetu napita kumudzi kwathu amama manduza kuti abambo kuchipatala pano ife achikulire sitizipita. Tikapita sati labadira amati inopita ni mwakalamba kale tithandize anyamata amanuza choncho nde ife kuchipatala sitipita. Sono nikwambiri mwina kuchitika zimenezi kosa labadira achikulire, chithandizo cha mankhwala 0, chakudya 0. Achikulire tu my experience so vuta tu kuwapanga care chifukwa sadya kwambiri achikulire. Adye chakudya chabwino koma chochepa imakhala chochepa, safuna zambiri achikulire amakudya pang'ono basi. So it's easy to take care of achikulire. Nkhania zakudya zisamalochina komanso taking care of achikulire ndi madalitsotu. Blessed is the home in which the elderly are cared for. Bambo Chizule tingatane ngati dziko afotokoza bambo Chikanya kuti ngati dziko sitinafike penipeno kuti tikutha kusamala achikulire manga mafotokozera mayiko amene mwina mwakhala mpato opitako kaonako
ngati dziko yeah, I think mwina chofunikira poyamba ndi mindset change. Kwathu kuno mwina mindset yathu kapena kuti kaganizidwe kathu kamaona achikulire ngati anthu osokoneza kapenanso owononga kapena opanda phindu. I think maganizo amenewa sindidziwa kuti amachokera pati komanso kuti sosi yake yeniyeni imachokera pati. Ndiye tikadasintha pamene popo chifukwa koma maganizo mwanga mukuperewera kwanga kwa kaganizidwe ndimaona ngati kuti anthu akuno timaona achikulira aja kuti tsopano mwina kulephera kuyenda kufika patali komanso mwina khungu lawo lakhala ngati la nyala ndi zina. Ndiye timaona ngati kuti awawa ndiye kuti mwina khungu lawo chonchi dzioneka chonchi ndikuti amenewa sioyenera. Ndiye mwina kaganizidwe kameneko titasintha chifukwa chonena kuti monga malembo oyera komanso history imatiuzira aliyense munthu amakula ndipo ukamakula ziwalo za mthupi zimakhala zikufoka komanso kaonekedwe ka khungu nkhope zimakhala zikusintha. Zonsezo ndi mbali ya moyo wathu. Tonsefe nthawi inake tinali ana ka blossoming nditu face kena kake kuti kangobadwa kumene ngati mena amakhalira mwana wa mbuzi ndimakonda mwana wa mbuzi uja kangobadwa akamajowa cha ndimasangalala akande nkokongola. Koma nthawi zina mbuzi yomweyo ikakula imayamba kuvuta madya zinthu chani koma sikuti ndiye kuti yasintha kukhala pa mbuzi ndi mbuzibe. Ndiye iwaja achikulire aja timazakhala ngati tachotsa kunena kuti awawa mwina chifukwa cha khungu mmene kuonekera kapena behavior yawo panopo afuna tili kuti mwina tizichita kuwapatsira chakudya timaona ngati si anthu. Pamene chiphunzitso cha mpingo chimanena kuti a human being is a human being from conception until death. Ndiye kuti iwaja ndi anthu ndithu amene tikuyenera kuwapatsa chisamaliro chonse choyenera komanso kuwapanga take care moyenera. Ndiye muja anena bambo Chikanya ngakhale kumphakati tidzaona kuti kodi kumekucha tikuchita bwanji tiona kuti sitikuchita bwino kwenikweni. Anthu amabwera palishi ine ndakhala kupalishi zaka zambiri abambo ndinkhalamba amene naye sitingathe kutani kodi kumulipirira mtulo. Pamene munthuyo ndi Mkhristu kodi mwana wanu simamdulira mtulo, kodi amuna anu simadulira mtulo, kodi akazi anu simadulira mtulo mmadulira. Akazi anu ngati akufunikira salu ya nyenyezi kumacheza amene akubwera simagulira magula. So iwowo timakhala ngati tayika pambali pamene ndi udindo wathu pa family chimodzimodzi tikuganizirana anthu awiri atatu amene tikhoza kupita ku function ina yake pamene ankhalamba athu amene alipo sitikuwawerengera. So ndi zinthu zonena kuti mindset change tikanayisintha chifukwa mindset imene mapangisa anzathu aku Europe kumalemekeza nkhalamba ndi imene yoyo imene ili yolondola ndipo tinena kwatsatira iwawo chifukwa chonena kuti iwonso ndi anthu anzathu. Ndi anthu anzathu ngati mene munthu wina aliyense alili. Ndiye ndikuona ngati even ngati dziko m'bale wanga government inayenera kukhala patsogolo chifukwa atu boma likayambitsa zinthu anthu ambiri amatsatira. Amipingo atha kutsatira, amiphakati atha kutsatira, amaboma makachazi atha kutsatira chifukwa ngati anthu akuphwanya nyumba za chani za nkhalamba andipalibe anthu amene akumangidwa kapena kulandira chilango. Tikupereka chitsanzo chotani ngati the elderly are being accused of witchcraft palibe umboni and boma likungoyang'anira kodi pali umboni otani. Ndinali osangalala mbuyomu pamene Dr. Bingu professor I think wa Mutharika anayambitsa bungwe amati Silver Grey Foundation. Iyeyu anali ndi chidwi kuti azisamalira nkhalamba komanso aziona zosowekera za nkhalamba. Ndinali okondwa kwambiri kuti iye anali ndi chidwi koma nkutheka kuti Yesu amadziona kuti nayeso ali gulu lomwelo chifukwa anali zaka zambiri Bingu. Komano atamwalira muja ndinamva chisoni kuti bungwe imeja linatha komanso kumabungwe uku mabungwe amene saboma sindionaso bungwe lenileni limene likutengera ndi kutsatira mu mapazi ake chifukwa ine ndakhalako kumabungwe amene saboma
ndinakalipo m'magrupu ndithu amabungwe amene saboma ndili mkomweko, komano sindimaona mabungwe amene ali interested ndi nkhani yosamalira achani kuti okalamba achikulire. Ndiye ndikanakonda kuti even ife a civil society tikanayiona nkhani imeneyi chifukwa choti at the end of the day achikulire ali pakati pathu. Achikulirewo ndi makolo athu, ndi azigogo athu, ndi azichimwene athu. Ku dziko la China ndipereke chitsanzo china chifukwa chosasamalira nkhalamba achikulire pano akulira akunong'oneza bondo chifukwa iwo anapanga polisi yoti yaya tidzingokhani mwana mmodzi chani. Unapezeka kuti nkhalamba zamwalira anthu amene alipowo anaso akulephera uku basi ka generation iso kamene kali pakati kakuchepa. Panopo alibe nkhalamba zochuluka. Maiko ambiriso aku Europe ali choncho. Mulungu anayika balance yonena kuti nkhalamba kapena kuti okula achikulire achichipereko ndi ana azendera limodzi kuti apangane sapoti kuti umoyo ukhale bwino. Ngati sitisamala, ndapereka chitsanzo kuti pa 2018 census tili ndi 800,000 achikulire, pamene 10 years ago chifukwa census imachitika every 10 years tinali ndi almost 600,000. Tili ndi vuto lalikulu chifukwa tikangokhala ndi achinyamata ndi achicheperewa apakatikati middle age tidzavutika kuti tipange master chifukwa ku China kuja ndi manena kuja. Panopo anthu amene ali achinyamata amatenga ana mwakapatsa nkhalamba yayikulu kuti ndimene alere mwana ku nyumba chifukwa wapita ntchito, pamene aja sangathe kukwanitsa zimenezi. So ineyo ndingonena kuti ngati dziko civil society church ndi ngati kuchikhalidweko tikanapanga kuti tisatseke maso kwa achikulire athuwa ndi cholinga chakuti umunthu wathu ndi generation ya humanity ipitirire kuyenda bwino. Chabwino abambo Chizule. Apo sachedwa apo tinaona tu wachikulire wena amati oimba amati Jetu ndi wachikulire koma akumatha kumagwirisana ntchito kuita ngati kumalo okaimba kasangalatsa anthu ena amati aya kumulakwira munthu ndo achikulire akanamusiya zipuma maganizano ndotani. Pamene kumbukira achikulire la Mulungu no Jetu ndi munthu mmodzi wachikulire koma tikamuona maimba pa stage avala maglasi ngati ya wachichepere sisi anati ntakuma ndi wachikulire. Pamene tikumbukira achikulire wa maganizano ndotani. Ine ndingopereka comment yoyamba sanga wapanga athira ndemanga. Jetu ine kwa ine ndi nkhani yosangalatsa, it's an interesting story chifukwa akutipatsa yeucha chithunzi chamene achikulire atha kukhalira ngakhale pali zipsinjo zosiyanasiyana mimiyoyo yambiri ya achikulirewa. Timaona kuti tikamakamba za achikulire sitisaganize patali olomvera amene mukundimvera. Abambo anu inuyo mayimbira kangati phone, olo abambo anu inuyo mayendera kangati pa wiki, olo kapena mmadani ndi anthu ena mmapanga zotani. Maona? So Jetucha akutipatsa kunena kuti okay, kwa ifeyo achikulire feso ngati tikuona kuti ana athu akutitaya kaya dziko sikutiganizira, there is still a positivity imene wekha anu ngati wachikulire utha kutani utha kunena kuti ine nditha kupanga kuti ndisonyeze kuti ndilipobe. Fambiri amagiva kuti basi ife tingofa, basi ife kwathu kunatha. Andi chifukwa cha zimene zija mabibi amalowa, mashuga amalowa, mavuto ena amalowa, basi kumanda kumaitana mwamsanga. Ndiye Jetu kutipatsa chithunzi chonena kuti ino kudzera mwa achikulire as a country we can benefit a lot. Komanso iwo ngati achikulire atha kuzithandiza pokhala ndi positivity osawerengera za mmene dziko likuwaonera. Ukuku ife situnena kuti dziko lizitero yayi, komano even iwo atha kukhala moyo wa positive. Ineyo agogo angaso amapanga zimenezo, agogo anga Nyamunyirenda kumalima mpaka na panopo anabadwa 1934. You can count my years, lot of years. Ambanga zinthu andithupirawo likumaposaso achinyamata ambiri mwina amene angomwaka chaso. Brother Charunda, anti Jetu ndo achikulire mazona bwanji? Of course Jetu amanisangalatsa, but then ndinene kuti every stage of life has got its own beauty and its own task. Mukafuna kuti munthu kamakula umafuna kuti zikhalabe ngati mwana
But that's the beauty of the stage of it being elderly. Kuposa the task of the elderly person ndio kuti akhale mzati wa ife yotsopano. Munthu kuti tinapanga chinthu chija anthu nesanga kwanitse achimara mbiri sakupanga zinthu zija, but then she's able to do that. So that's her talent. Endelo kana iyo cha moyo wake munakhala munthu moyo sangalala ngati kupanga zinthu zija zochera pasi pa mtima akusangalala. Mulambo tezi kusangalala koma chifukwa mtima omwe amene nawo osakonda anzathu okalamba osakonda makolo wathu tukangalamba kumponya miyala. Ndimamva kisoni kwambiri ndikamona munthu wanzeru zake nyamata tuno bwino criticizing jetu nzopetse kisoni kuti why not doing something better than her, because that would be the best criticism. Just do something better than her. Ungopanga zabwino zoposa yeyo osati ungopanga criticize zera mawu ayi. So ajetu aja akupanga bwino ndi mbali imodzi litu makolo anthu achikulire akutumatikitira. Ndisanapite kutali mufani fokozo kuti I feel like as a country we have lost the sense of the respect of the elderly. Komanso father atanena kuti tinake ngati manyumba anthu akalamba akungophwanyidwa akungotani. I feel like nkhani zizwekera patali. Tona kuti si anthu okalamba okha amene akuchitidwa chipongwe ayi ndi anthu ambiri. As a country too we have lost the sense of sin. So ndi ntchito lonsefe ampingo boma lokana sokera kwa ntchito mpingo kile ntchito bwanji. Let's try kuthandiza kuso anthu building their conscience. Tizindikire anthu kuti chimo ndi chani koma tomwe wachira zitola ndi mene zisoniza tikatonanso ngati kudziko tsopano people are taking vandalism or something an order of the day. Can we change that? We can. So I feel like father tsanena kuti ngati mbali ya boma timatha kuona anthu akupangira chipongwe akuluakulu amangira chipongwe anthu achikulire anthu okalamba koma kutatenge action boma limachedwa likachedwaso nkuti bolani koma limakhaliratu osipanga action iliyonse nzopetse kisoni. Pali nkhani nake inachitika ku Mzimba. Inalimvetsa chisoni kuti basi nkhalamba inake amaipanga accuse kuti ndimene ati apha munthu ndi anthu mpaka nandithu kukumba dzenje lija kukumba dzenje basi nkumukwirira. I think munaziona mwina zimenezi enano zinalipo zomvetsa chisoni anthu nkumombera mmanja basi matani koma kuti umboni wake weniweni pali pati munthu basi kungotenga kuti poti ndokalamba basi amamukwirira ndithu naona ine kuti sinaisunge nde zinthu ngati zimenezi kuona kuti kodaboma anapanga chani ndi anthu amapanga zimene zija muno kuti mwina palibe chilichonse chimene chinachitika monga akunenera brother Julius. Tinaziona ngati dziko ndithu those things zitakhala kuti pamachitika china chake mwina sitingaone nkhanza zambiri ngati mmene timazionera kwathu kuno. Chabwino bambo Chikanya sinamve maganizano mankhani ya wachikulire jetu mwina zimachitika wa jetu zija inu mazona motani. Wachikulire kumpatsa ntchito ngati imeneja is like you are valuing him or her, amakondwera. So wachikulire zabwino nikuti azikondwera moyo wake uli kumapeto ali zaka zambiri wakhalitsa ochita zambiri then ambiri feel lonely, deserted, they are atasiya basi useless sangatithandize chilichonse. Now at that moment nkumampatsa ntchito ngati iyi nkumbaza zoti akupanga entertain anthu akukondwe, that's good. Yeso azikondwera, wachikulire azikondwera. So pamenepo ndona ngati palibe vuto kwambiri, palibe vuto zimene akuchita jetu chifukwa tikuta entertainment imeneyo koma Yeso moyo wake akuzindikira kuti amandipanga value. So value wachikulire chimene chimakondweretsa chikulire ndiyoti ndine ofunikira chifukwa munthu ngakhale sindiwo wachikulire anthu mangu pa ntchito pomwepo osakupasa ntchito iliyonse kumakuswaya you feel bad. Ndiye ukhale wachikulire ndi double punishment. It's like punishment. Ndiye zimene akuchita jetu zabwino kwambiri. So we can do the same ndi achikulire ena si osamena ngaimbe tingathe kupanga saziko apatsa zina zimene angathe kumachita ena achikulire
they are able to narrate stories zakale. But have time ndachikulire kuti timve konkhani zakale. But maybe you make a timetable ngati makanda chikulire nyumba taizonse makanawo. Make a time kuti kapekena kake asana gona gogo timve konkhani zakale. Kale agogo kandi zazakuti mapanga bwanji. So the good thing is they remember kwambiri zakale. Akuzokuzani andiso mkozobezo tinokha kutopa. That one achikulira mapanga value. So amakhala okondwa. It's good to do that. Remember, we are all growing from akulakulu from achikulire. Timachokera kumene kuti. Let's learn from ngumbi. Izija za ngumbi matijani magenge. Maganga. Zimene zija zimakhala ndi make amati make gang. Pansi sichituluka chocho chimangokhala koma chimadya amabweretsa ana zakudya kuzachipatsira nthawi zonse makhala kuti chikudya. So it's like those they are intelligent animals. Amadziwa kumene anachokera then they support kumene anachokera. Tonse tinachokera kwa chikulirewo. So let's support achikulire. Komanso we are also growing towards them. Kutika sikakhaso nthawi ina tikakhaso ngati iwowo. Nde uzikumbukira zimene zotuka mapanga treat mola kuika achikulire andi mwenaso mulungu akhoza kusunga nawe nguzakalamba. Nde udzaona treatment imene zimakhalira ukakhala wachikulire. So let's make achikulire kuti azipanga feel kuti they are valued and they should be happy. Mwina nafuna ningotsindikapo kumenepo kuti I think point ya kupanga sideline achikulire ndi kudzibaya mimba. Chifukwa ngati tawayika pambali ndi kuti tikudzipweteka tokha. Andi mnasangalala lero ndi zimene ambuye ake Episcopal George Tambala ananena mchalichi pamene tinali ndi mwambo okumbukira amalemu Silvio bainana abambo fumu akunsamba. Ambuye ananena kuti ineto abambo Silvio ndimaona kuti ndithu poti anali ngati achikulire ndimaona ndimamvera chisoni kuti abambo amwina bwanji tipange madongosolo kuti apume ntchito kuti mwina adzingokhala uluma ngopanga tinatochepa. Koma iwo ananenetsa kuti ine koma naona kuti tikatero mwina titha kwakha ngati tikwatsogoza kwambiri. Chifukwa iwo amene ambuye amanenera kuti anaona ndithu amafunabe kuti azigwirabe ntchito azitumikirabe. Ndi achikulira ambiri amafuna kukhala part of us. Koma ife timakhala ngati tikwatani tikwakankhira kwina. So imene ndi mfundo imene mwinaso tikhoza kuyigwira kuti tiyeni let's try to continue kukhala nawo pamodzi achikulira athuwa. Ndipo kumaona kuti kodi iwowa zimene amasowa ndi ziti zimene amafuna ndi ziti. Ine nakhala ndi mwa again I will repeat ndimacheza kwambiri ndi azigogo anga anatsala awiri gogo anga kuchikazi anamirazi amene akuchimuna ndi agogo anga kuchikazi akaziso anyamnyirenda. Ndiye ndadziwa kumene kuti anyamnyirenda sanatani kodi sanaone ku nyanja chibadwireni. Ndiye amandifotokozera ndiye nkhani inambira pa birthday. Timangomva kuti muli ndi birthday. Wakuti mwanenazi chemwalanga ali ndi birthday. Wakuti ali ndi birthday. Kodi ine yanga birthday izakhala liti? Ndiye kuti tiuzeni tsiku limene munabadwa kuti tidzapange birthday. Ndo aja unenota ine ndiye simadziwa tsiku limene ndinabadwa. Analiwala. Sakukumbukira kuti makolo awo sanawafotokozere anabadwa 1934. Ndiye tinakambirana kuti ndiye tipange bwanji. Ndiye tangwauza kuti I think tangokambirana kuti ngopanga tsiku tikangonena kuti birthday yanu iliko tsiku lakuti. And we have informed her sinena date koma she's so extremely happy. And the next thing I want kuti so akaone nyanja chifukwa anaonekaso kuti nyanja amafuna atayiona koma sanaione ku nyanja chibadwire. Anabadwira ku Nzimba, anakulira ku Nzimba, anakalambira ku Nzimba. Nzimba tunkhatabe sikutali ayi kumene kuli nyanja ya Malawi. Koma sanaione. Ndene ndikuganiza kuti zinthu ziwiri izi
tikachitira mwina apitira kukhala okondwa pa moyo wawo ndithu. Chabwino ayo kundidomvera tili mpulogalamu ya Catholic Perspective pano pa radio alinafe kudzamisa chikondi pakati pathu. Mpulogalamu ini ndi bambo Louis Chikanya komanso bambo Elias Chizule ndi brother Chalunda tukambirana nkhani yokhuza metinga wasamalira achikulire fwa la Mulungu libwera limpingo wakatolika pa dziko lonse lapansi khala tikumbukiratu achikulire amene timakhala madera mosiyanasiyana ndi chikhulupiriro tomvera kumene muliko muli ndi azigogo amene ndi achikulire amene mwina maso achisamaliro chathu. Pamene tupitani programu yathu bambo Louis Chikanya kumalawi kuno ndi undunatu umene unakhazikitsidwa yang'anatu za anthu achikulire. Mwina tingauthandize bwanji nduna umene mwina uthe kufikira achikulire osiyanasiyana kuti mwina moyo wawo nkusinthika pamene tikumbukira achikulire pa dziko lonse lapansi. Kuthandiza kwake ni maganizo, kupereka maganizo kuti angathe kumapanga chani. Sindidziwa kwambiri kuti pali unduna ndithu wathunthu oyang'ana achikulire koma achikulire athu akusauka kuvutika. I think ali ugenda chabwino mwina malangizo akhale kuti pakhale budget, even very clear budget line ya achikulire kuti achikulire tiwachitira budget ndalama zakuti nkumapatsa mathandiza akhale nyumba yabwino azikhala nzakudya zimene ambiri akhuza makondwera nkumafa mwaulemu chifukwa achikulira ambiri chifukwa cha umphawi ali kusalidwa kunyozedwa ndi amakhala very sad life nthawi zonse alibe chilichonse pa khomo manyumba chifukwa chake ena amangomwalira njala mafa ndi njala basi nasambira amwali ali okhaokha ali okhaokha. So malangizo anga wa unduna umene uli related ndi anthu amenewa kuti bwanji mupange push for a budget ya achikulire amene wambira zaka 65 60 akhale pa budget imene azithandizidwa and they should be followed up bwino pasakhala abuse iliyonse otherwise imapeza kuti akaika budget ya achikulire ndi achikulire sopano akhala vana achinyamata ndi achikulire ndi amene azipita benefit. I wanted to add kuti another element ya pa achikulire imene tinoti mwina tingathe kumapanga ndi understanding them. Tiziwamvetsa achikulire ndi achikulire they have stayed long pa dziko lapansi ndi ena chifukwa choti akhalitsa they develop certain habits. Mwina ka habit ka kuiwala, I don't know if it's a habit kuiwala we should understand them. Mwina ena bodza achikulire ena bodza unama utakagogoya kakonama basi koma we should understand them. Ine ndana gogo wanga mzimu wa use mtendere azukulu wa makonda ndithu amagawana kuti lunch akapereka ndi wakuti chakudya cha madzulo akapereka ndi wakuti mawa akapereka akasamalire choncho amapanga zimenezo koma ukapita wina lesa amene apite kukaona ine sound pasa chakudya to ine akapita kwa uyu ine tunjala munthu wapita wakapasa chakudya wina amene abwera ine sound pasa chakudya so makhala that's agogo ena amapanga behave like that. So we should understand them. Osa siya kuti basi agogo awa basi chani autiboa understand them. Pamene masweka patience so pano menepo and understanding. Kwa achikulire ena. Chabwino. Achikulire ena ndiwo vuta. Mwina kungowalankhula pakono kukalipa. Kalipa achikulire na makalipa kwambiri. Kuya msanga yeye. Kwatera kuya gogo. Sakudyerani satani achikulire ena they would love kuti muzipita nawo ku church. They don't want to miss church activities. Kungo misa akukwirani chani. So understand them and study them, know what they want. And wesetsa wachitira zimene akufuna. Achikulira zikhala okondwa nthawi zonse. Kuti afe imfa yabwino. Wachikulira amene mwamthandiza kufa imfa yabwino. You have done a lot for you and you receive blessings. Blessed are those who take care of the elderly. A brother. Ine nthawi zambiri kamalingalira za moyo wa Mulungu ndimasangala kwambiri imene Mulungu amonera zinthu zake. Mulungu amonera zinthu zake mwa Mulungu osili monga ife yani.
ndipo nthawi ndi nthawi ndimakhala ndikupempha anthu kuti tiyeni tione zinthu monga momwe Mulungu amazionera. Ndipo lero ndibwereza kuti tiyeni tione akuluakulu athu ngati momwe Mulungu amaonera, tione nkhalamba zathu ngati momwe Mulungu amaonera. Tikatonisisa kwambiri m'Baibulo, even the elderly, they're highly valued. Ene kana makuti tsunonkhani kupita so kuti tione chitsanzo cha Mose adalengedwa kuti akatulutsa anthu m'Egypt mja. Sanadalere nyamata ayi. Analengedwa atakula kale. Munthu osiyana amene ngabwerese pano kupezera kuti akula kuti ndi m'Baibulo muja amafunikira. Mawa tukamba za makolo wa amayi Maria, Anna ndi Joachim. Anthu akulu, but then the church values them. Church ine wakati malo apaderadera. Sipo kapo ya tonanso kuti mbuye Yesu atabadwa mayi Maria ndi bambo ake Yosefu anakaonetsa kwa Simeon. Simeon sanali nyamata tu. Anawachikulire. So Mulungu amagwiritsa ntchito anthu akulu. Ngati Mulungu amagwiritsa ntchito anthu akulu, kuti inuyo ndine tikulephera fa chani? Endi ndikamona zinthu ngati zimenezi, mpembedzi wanu makumbukira tu Psalm 92 mwina pamba kutotoingira Psalm number 2 na 22. Psalm brother akunena kuti mitengoyi imabala zipatso ngakhale itakalamba. Verse Psalm 92 verse 14. Mitengoyi imabala zipatso ngakhale itakalamba. Ndikuti olontengo kule bwanji sikuti kufikira kwa tayari. Ole munthu akalambe bwanji sikuti ntchito yake yatha ayi. Kugula kwako mungalamba maomo Mulungu ali ndi cholinga chawo. Koma ndife amene sifuna kuona cholinga cha Mulungu mwa anthu aja. Ina kumata kwangu tambolalikira AI. But the thing is, let's try to find the value of the elderly. Kodi anthu akula cholinga yawo ndi chani pa Mulungu? Kodi Mulungu angasiya anthu akula dzingukula opanda chifukwa? I feel that's not the case. Koma ndife anthu amene tinalephera kupeza zabwino mwa anthu akulu amene malephera. Pa chifukwa icho pa ndiri kumwaponyamira tikungwapomera funira tungwanyoza tungwanamizira ufiti kutani. Munaso ndiana amene mwana matamba ngati ufiti ulipo. Koma kula munaso ndiana amene mwana matamba. So tete sindikire kuti ngakhale munthu akalambe bwanji kufunika kwake sukuta. Umunthu wake sukuta. Munthu usoti ndi mwana yake kapena wachikuwa kapena maiji atuwa ayi. Ngakhale nkhalamba zonso the stimulators of God. Pamene tipita kumapeto ndi programu yathu uthenga amene akhristu kamena dziko likunena kuti utenge pa tsiku lokumbukira achikulire ndi otani? Tiyambe bambo Chikanya. Two issues. Choyamba tiphunzire kuchokera m'buku la Rute. Zimene zinachitika pakati pa Rute, Naomi ndi Opa. Rute ndi Opa anali apongozi, anali tinoti daughters in law, ndijani pachichewa daughters in law amunthu wina. Apongozi kanata sewere mapita kutali. Okay. Anali ma daughters in law anakwatiwa kubanja ndi vana anawo anali mmodzi. Naomi anali ndanyamata anyamata kumwalira awiri. Anyamata wanali pabanja onse anasiya akazi wawo sawa. Ndiyo Naomi anakhala ndi akazi wana wake awiri. Ndi mmodzi anafuna kuti basa achoke apite azipita kwawo. Winayu anakana ndi Rute tsopano azipongoza amene akuti ine ndikhala nanu chifukwa now the point is mene akunena so mchikalata chawo apapa akunena za achikulire amene akupanga resign moyo wawo kuti basi ifeyo basi tilibe ntchito achinyamata wachani basi sakutiwerengera basi ngochita resign like that. Ndi akunena kuti let's learn from moyo wa Rute ataona kuti apongozi wake akuzota basi pitani muzipita ine ngasi basi ningatani tsopano ine ndikupitani ndino atsikana mukapeze mabanja kwinako. Rute anakana ine ndikhala nanu kumene mupite inenso ndipita zimene mzikadya inenso zikadyaso mweso. Let's learn from Rute zimene anachita kwa apongozi wake Naomi achikulire taking care of achikulire. Pamene achikulire kuna kuti basi akungotitaya anthu inewa atengeni alipo ena atu they are very good nda gogo even kuti sabale yawo they have tried to take them to adopt a gogo. It's not ana amene tingapanga adopt okay, even a gogo we can adopt. Secondly,
pamene gogo wafika kumapeto sonawo ni malangizo kwa gogo tsopano. Inuyo moyo wanu mwakhalitsa, Mulungu akudalitsani, alipo ena gogo achita zambiri, athandiza kwambiri, kugwira ntchito zothandiza nawo, moyo wawo uli mapeto. Don't be afraid. Osachita mantha, be worried. You have done your best. Padziko lapansi aliyense adzachoka. Inu amene mukuchoka pamene mwakhalitsa, that's a blessing. Thank God. Ena kuchoka liwana sanachite chilichonse akuchoka, koma inuyo mwakhala nditu, thank God. In fact tingathe kunena masalimo amanena kuti moyo wa padziko lapansi anthu amene amakhala amphamvu amakhala zaka 80 for those 80 kwa amene ali mphamvu. Ndiyoti you have lived beyond your limit. I mean ena zaka 105 panopa. You have lived beyond, thank God kuti you are still around. Now that's the time kuti uone kuti tsono ndipanga bwanji, ndikhale bwanji ndi anthu chani, kukonza moyo wako, khala bwino. Ngati unali ndi makhalidwe ena basi, now it's the time to kulapa, khale moyo opemphera chani, konzekera tsono za moyo wekwina tsopano. Fwa inuyo magazo anu tsopano sakali a dziko lapansi tsopano, inuyo magazo anu akhala kumwamba tsopano. Chabwino. Abambo Chizule. Okay, ineyo pomaliza mwina ndingonena kuti pachichewa pali mawu amanena kuti akuluakulu ndi ndambo mozimira moto. Tikakhala ndi achikulire kapena okalamba, tichitenge ngati mdalitso, mphatso ya mtengo wapatali imene tili nayo. Ena alibe okalamba ma communities mwawo, ena tinawo. Ameti nawo tiyeni tigwiritse ntchito mawu amenewa amphamvu akuluakulu athu. Akuluakulu ndi ndambo mozimira moto, ndipo titenge ngati mphatso. Ndipo ngati mphatso tiyeni tigwiritse ntchito akuluakulu athu, osati kwachepsa kwanyoza kwatani, koma makamaka mwina titengenso ngati nthawi yoonera zimene mwina ifenso sitidachite pa moyo wathu. Fakuona moyo wa nkhalamba zathu zija, titha kuona kuti komatu agogo anamanga nyumba iyi 1960, ine sindinakwanitse, sinachite bwino, mwina ine ndichite kuposera iwo. Chifukwa ife tikuyenera kuchita bwino kuposa iwacha. Ndipo zimangovuta kuti mamba ufana ndife nthawi zina achichepere, koma iwaja ndamene amenera kuti apite, ife tidzafe patsogolo. Ndi nthawi iso imeneyi yoti tione ngati pali zinaso zofuna kufufuza kuti kodi moyo umakhala bwanji. Kodi ineyo akuti zimamveka kuti tidachokera ku Harare, kodi tinachokera kuti ndi amenewo amene angatithandize. Kodi ati mtundu wathu unaenda bwanji, ndi amenewo tafikire atha kutithandiza. Ndipo mwina pena timakayikira zina kufusa za miyambo mmene makhalira, ndi amenewo amene angatithandize. Akuluakulu ndi ndambo mozimira moto. Komanso monga ndanena, tikhoza kuona kuti moyo umene azigogo athu amakhala, titha kudzifunsa ifeyo kuti kodi wakhala bwanji mpaka na pamenepo, amachita survive bwanji. Njira zimene mwina iwo anapangira survive zitha kukhala zonena kuti masiku ano kulibe, but we can still learn something. My point is, tikhoza kuphunzira zambiri kudzera mukugwiritsa ntchito okalamba athu, azigogo athu amene ali patali. And I've benefited a lot from nkhalamba kapena anthu achikulire. Pokhala nawo pafupi, kucheza nawo, kufunsira zeru, kufunsa kuti zinali bwanji, zimayenda bwanji moyo wanu. And I think as a church, komanso as dziko, kakhale ku mitundu kwathu mabanja, titha kuphunzira kwambiri kuchokera. Let's cherish azikuluakulu athu and take them as a blessing. Komanso ngati tingakwanitse, let's celebrate their life by being together with them pa nthawi ina yake, kukondwera nawo pamodzi. Chabwino. Brother Chalunda, utenga ufunikira umene ngopereke ndo ndani la Mulungu? Ndikuona ngati akuluakulu angawa ankhola kale bwino. Koma ine ndikufuna ndingotsindikako mwina zinthu ziwiri zitatu. Poyamba, tilingalire bwino lomwe kuti pamene padala kuyika mpati kuti mwina that sense of respect in the ichoke mmoyo mwathu. Chidavula nchani kuti mnake anthu ngati Malawi tisiye tsopano kulemekeza anthu akuluakulu. Pali zingapo zimene mnatenge tofotokozerana.
ena mwina matayi moyo ngati wachindekhawo ofuna kuti basi chiliwonse chikhale chenendekha moyo safuna kuti munthu zimanga society da zako moyo uyonso kuti kuyereketsa kwambiri sipokhapo yayi anthu ambiri kudzifa chitawuni pamene chili chimidzi munthu amene amazindikira kuti makolo ake ndofunika sanga munthu amene afuna kukhala moyo wachitawuni samangalephera kulemekeza makolo ake sangalephera kulemekeza anthu akuluakulu ake ndaonako ine ndaonima anthu akuluakulu anthu oti achuma chawo akumatenga anthu awo kumudzi kuja makolo awo kumudzi kuja nkumakhala ntoni muno pamene munthu wakumudzi achitawuni basi kholo lipiteko kusiyana kwa zinthu so pena tisiyanitsa chitawuni kapena ku civilization nkupusa tisiyanitsa sipokhapo yayi ndikuona songa kuti tizizindikira kuti the spirit acts where it wills. Chabwino abambo chikanya wetu kupita kumapeto a program yathu imwe na mawu otsiriza la mulunguli mungamukuti pasango chithunzithunzi chichite kwambiri nchani wetu kumbukira tsiku la okalamba mwina omvera afuna dziwe kuti la mulunguli chichite makamaka nchani mwachidule makamaka zimayenera kuti zimene zilengezedwe bwinobwino machalichi wonse milungu iwiri yapitayi koma ndikupita kuti sizinachitike chifukwa ngakhale ife tomwe pa radio sitinalankhule mokwanira zimenezi zimene zinochitika zinoti anthu tithandizane pandakali okhala mbali yapadera yothandizira achikulire ena amene ndikuvutika kwambiri chali chiliyonse kumachita zimene tizikhale choncho koma mwina zimene ndanena zija kuti sitika kwambiri chidwi kuku sinalankhule kwambiri wanani ndiyoti olopa sabata pakubwera apa mwina soba anthu sakudziwanso you see so I think ma radio stations ampingo atolankhani ampingo tentiyesetse kulankhulira zimenezi anthu tichitepo kanthu Sunday olalika akalalike zizi zachikulire komanso ngati nkofunika kuthandiza amene akalalika zimenezi ya mwina bambo tiwalimbikitse anthu maparishi kuti la mulungu lubwerali tikhale pansi tione kuti kodi tingachite chani chochitira achikulire athu makamaka amene ali m'maparishi athu ngati ngapange identify ena tufuna kati athandize mwapadera tentiwo achitire zimenezi ngati ngathe kuwayendera kapena kusonkha kena kake kandrama tentichite zimenezo ngakhalenso kukhala ndithu pansi ngati koyamba ngati sinachiteko china chilichonse mparish kuti tione kuti kodi achikulire tingamasamalire bwanji zimenezo zimene apapa akutilimbikitsa tonsefe ndipo komaliza tentonse tikumbukire kuti mulungu amagwiritsa ntchito zinthu zimene iye wafuna mulungu amagwiritsa ntchito zinthu zimene iye wafuna mkudzera mwakulambamo mulungu amathanso kuonetsa zazikulu zake Chabwino hayi tizokondidomvera pamene tafika apa ndimapeto wa program ya The Catholic Perspective pano pa radio atinafe kudzamisa chikondi pakati pathu lero timakambira tu mutu umene okhuza amene tingasamalira achikulire athu osiyanasiyana amene timakhala nawo m'makomo mwathu kaya manyumba mwathu kaya ndi madera osiyanasiyana amene ife timakhalamo mpulogalamu lero tinali ndi bambo Louis Chikanya bambo Elias Zule komanso brother Collins Yalunda atitambasulira bwino lomwe amene tingasamalira achikulire komanso amene ngati boma kaya ndi dziko mene tingachitirepo kanthu kuti achikulire athu azikhala moyo osangalala pachamatiro akuluakulu ndi mdambo mozimira moto komanso achikulirewa ndi kumene timakatengako nzeru zosiyanasiyana tikawasamalira tikhala kuti banki yathu ya nzeru tayisamaliranso muzakhale pambo sabata yamawa amene zabwera program ine ya The Catholic Perspective pompano pa radio alinafe kudzamisa chikondi pakati pathu pamene pasani programu iyi ndine Patrick Maere mwakoma nonse.